arrivé, c'est Eh ben, n'importe quel putain. moment, quoi. La vache. La vache. Oh, mesdames. Montrez pas ça sur une North. J'aime bien la direction que ça prend, moi, ce jeu. Voilà, c'est la colle. Allez hop, on ferme les viewers. Et ça monte, Putain, mais et ça le monte. pétard qu'ils m'ont fait, c'est un truc de Je dingue. laisse 20 secondes, comme ça la miniature s'actualise. On va voir si l'algo Ouais, fonctionne. grimper, là. On va voir si regarde encore du League of Legends, les viewers. On est à 12 140, c'est ça? Bah, montez, moi, c'est moi qui vous le dis. A few moments later. Stream, c'est un gros cul, il se passe quoi? Bah non, je comprends pas. On est juste en train de jouer à un jeu d'horreur, je capte pas. Bad timing pour le screenshot. Ouais, je comprends pas, la miniature c'était des gros nibards. Ils sont où? Je comprends pas. La typo, elle est sur Dafont. Tranquille. Dans les C'est... plus téléchargés. Tu vois, les interfaces, on a eu des jeux excellents avec des interfaces pourries. Cite-mon 1. Je sais plus son nom, il était trop bien. Oh putain. Oh, Oh la vache. ah, oh. Oh là. Oh, le jeu il met une claque hein, quand même. Là ils savent créer une ambiance, tu vois. Aidez-moi, j'ai besoin d'appeler les secours. Mais dégueule là. Ouais, je vais le laisser, je pense, parce que là. Mais c'est pas le même dev Emika Games, c'est pas le même dev que le jeu qu'on a fait dans l'appartement, le jeu un peu russe là. Ouais, ça m'étonnerait pas. Ah, ok, ouais, effectivement, c'est le même dev. Ah bah ça Ce jeu à la augure, con là. ça n'augure que du bon. Mais en fait, tu peux pas, dans un jeu d'horreur, tu peux pas faire juste apparaître quelqu'un comme ça qui me regarde. tu peux pas faire ça. Pourquoi pas? Qui l'interdit? Je sais Il pas. a aucune limite. Pourquoi il y a ça? C'est son 10ème jeu vidéo. C'est ce qu'il veut le mec. Ça n'a pas de sens. Pourquoi vous êtes là? On aurait peut-être pas dû acheter son pack de jeux. J'en ai acheté 7 comme ça. Oh non. Ah non, oh merde. Ah, j'ai vu ça à la brocante, je me suis dit vas-y, je prends tout. Bon alors là, Je suis désolé, mais c'est le train fantôme. C'est le train fantôme. Tu marches et il y a des éléments qui se déclenchent. oh le train fantôme. En tout cas, on s'ennuie pas. Hein. Mais je vous assure, on en a pour notre argent. Là, il se passe des trucs. Oh non. Moi, j'aurais pas mis cet effet. Et ça redémarre. On s'est transformé en téléviseur des années 90. Fils de. Quoi? C'est toi qui. C'est toi. C'est toi que quoi? C'est toi qui a fait le toc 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 dans l'oreille droite. Mais non. Mais t'as entendu le toc toc toc? Non. Ou alors j'ai pas fait gaffe. Ah mec, moi je l'ai entendu et franchement j'ai eu peur là. Mais tu te rends compte que ça c'est une soundboard YouTube? Oui, bah certes. Ah, ils me font chier avec leurs trucs qui font peur. Là, j'ai pris un coup de pression là. Ok, j'ai vu, j'ai compris, sale chien. C'est Flynote, je l'ai vu. C'est Flynote. Je l'ai vu Flynote. C'est forcément Je lui te depuis jure. tout à l'heure. Parce que moi j'ai le mode streamer, j'entends quand quelqu'un join. Il y avait personne qui avait join. Là Ah il ouais est venu pour le mettre. Non mais là c'est l'histoire de fantôme la terrasse que tu me fais là. Donc c'est pas lui, là c'était lui, mais avant c'était pas lui. Là écoute, et à un moment donné, genre, Écoute, pousse pas les blagues, je On va devrais pas aider. paniquer, on va pas paniquer, on va pas avoir peur, ok? Nouveau jury, un mauvais payeur, pas de frayeur, mais ils savent que je suis le meilleur. Je parle avec une voix intérieure, le temps y passe, insensible, nouveau payeur.